Ami la Christian manu khan tu Isor ke hodai mati thakibo lage. Enia hoishe koile tu Isor la blessing tu apni la piche ahibo, apni la family, apni la bacha la, apni la society laga piche kuribo blessing tu. Hello, dear brother and sister. Ami aji bi Isor la naam para apni khan la age te ahi ase. Apni khan sob bi Isor la kotha huni kene blessing pa ase koine moi biswas ase. Aro apni dusra manu khan ke bi share kuri ase, moi biswas ase. Aro dusra manu khan bi blessing pa ase koine moi biswas ase. Aji bi moi main important ami la Christian manu karne ami main Isor la kotha dibole ase. Ami khan kinika Isor ke matibo, etu laga bare te ami olop kobole mon ase. Please apni khan bi bhal para huni dibi koine apni khan logot request kuri ase. Aji bi moi Isor la kotha naja age te khata para pratna kuribo de. Hodai ami khan ke nacharea Isor Prabhu, ami khan karne cross te muri dia Jisu Krista, apni ke bishi thanks di ase. Aji la din apni la age te Isor Prabhu ahibole pa tu Prabhu. Isor, moi para YouTube te apni la kotha di thakia tu Isor Prabhu, eku matlab noha la hobole na dibi Prabhu. Manu khan ke Isor apni la kotha te Isor Prabhu thirst tu hobole dibi, bishi apni la kotha tu hunibole mon bishi hobole dibi Isor Prabhu. Aji kali bishi manu khan Isor Christian chari di ase Isor. Apni la kotha ke reject kuri di ase Isor Prabhu. Hoile bi aji moi Isor YouTube khuli thakia tu Isor huni kene sai thakia manu khan ke Prabhu apni para kotha kuri dibi, apni la kotha karne Isor Prabhu pagla hobole dibi Isor Prabhu. Aji bi moi ki share kuribole ase Isor Prabhu, sobse age moi ke safa kuri dibi Prabhu. Aro sa manu khan huni thakia manu khan Isor apni la atma para kam kuri dibi. Aro apni la Isor Prabhu atma para tahan la darkar, Isor Prabhu atma la darkar thakia tu Isor apni para ekjon ekjon ke kotha kuri dibi aro Isor apni la kotha tu Isor ami khan la Nagaland sob te punchibole dibi hosa tu koine Jisu laga naam te mangi loise. Amen. Aji moi share kuribole thakia tu Bible portion te ase, Jeremiah chapter 33 verse 3. Khali ekta verse hi puribo de moi. Jeremiah chapter 33 verse 3. "Call unto me, and I will answer you and show you great and mighty things which you know not." Yate Isor para ami khan ke koina ase, "Call unto me," koina ase. Moi ke matibi, aro moi apni khan ke answer kuri dibo koina ase. Aji kali bishi Christian manu khan silent hoi jaise. Isor ke time nadia hoi jaise. Isor logote kotha kuribole chari dise. Aro etu karne Isor bi ami khan la pratna answer kuribole napara hoi jaise. Isor para ami khan la age te kiba ekta tu rakhi kena ase. Hoile bi ami khan Isor ke namatia hoi jaise. Jawan chokra chokri khan, apni la girlfriend ke, apni la boyfriend ke din bhor bi kotha kuribo pare. Nohoile bi elders khan, dangor dangor manu khan, apni la friends khan logote, apni la family khan logote din bhor spend kuri kene manu la bia bia kotha koile bi, nohoile bi ene dhamali kuri kene bi din bhor time dibo pare friends ke, family ke. Hoile bi ami khan Isor ke time nadia hoi jaise. Ami khan Isor logote silent hoi jaise. Etu karne Isor bi silent hoi jaise. Ami khan Isor ke matibole mon nathake hoi jaise. Kile? Atma te muri jaise. Bishi Christian manu khan atma te muri jaise. Etu karne gospel laga kotha hunile bi interest nathake hoi jaise. Kuntu jaga te repentance di ase, repentance la message di ase, etu hunibole mon nathake hoi jaise. Isor para ami khan karne kiba ekta tu rakhi kena ase. Hoile bi ami khan etu ke nasa hoi jaise. Dunia prithibi la attraction khan sa etu hoi jaise ami khan la life te. Isor para ami khan ke silent narakhibi, ami ke olop time dibi koina ase Isor para. Bishi manu khan church bi ja bon hoi jaise, worship ja bon hoi jaise, family worship nakura hoi jaise, aro bishi family te worship bi nathake hoi jaise. Family worship nathake karne apni la family te problem ahi ase. Family worship nathake karne apni la ghor te jhagara ula ase. Ghor te family worship nathake karne apni la bacha khan pap te ja ase, galti rasta te ja ase. Aro bacha khan galti kuri na aha time te apni bacha ke gali diye, mari diye, mare. Apni la galti ase, ama baba khan. Kile koile apni Isor ke namatia hoi jaise. Curse para ami khan ke follow kuri ase, ami khan la life te. Isor la Bible koi na ase, ami apni la age te muria aro zinda rakhi ne ase, apni kuntu choose kuribo koi ne. Ami khan la family kile problem ahe? Isor ke mati bole chari dishe ami khan. Church jabole bon hoi jaishe. Isor la kotha tu interest nathaki hoi jaishe. Isor la kotha reject hoi jaishe ami khan la Christian manu khan. Hindu manu khan ke sabi na, tahan ke sorom nai. Ami khan Christian manu khan. Tahan la Isor tu murti ase, pathor ase, ghas ase. Hoile tahan kiman serious pra tai khan phujur uthi kene bhal pra tahan la Isor ke puja kure. Tahan la Isor tu hosa Isor bi nohoi. Suku bi ase nahile, muk ase kotha bi nakure, theng hat ase nahile. Hoile bi etu ke tok bi tahan serious loi iman puja kure. Ami khan la Christian manu khan hosa Isor tu pa tu ami khan kote jai jaishe? Apni la Isor ke kote phekai dishe ami khan la Christian manu khan? Jisu Krista para ahi kene cross te muri dia tu dhamali ase na ki? Dhamali kuri muri dishe na ki ami khan karne? Cross ke ami khan dhamali la cross nishina hoi jaishe ajikali manu khan. Cross tu ekta khelia laga saman nishina hoi jaishe ajikali Christian manu khan. Church te jabi, Isor la kotha boring hoi jaishe apni moi karne. Bible puribi boring hoi jaishe. Kile koile atma te muri jaishe. Kile koile pratna nakuria hoishe, repent nakuria hoishe, ami khan la pap tu Isor ke namatia hoishe. Isor ke mati bole charishe koile tu apni la atma te muribo, muribo etu tu. Ami khan la Isor tu ki? Ghumai thakia la Isor ase na ki? Ami khan la Isor tu time pass kuri ase na ki? Berai kena ase na ki? Isor para din phujur sam apni la osor te ase, apni logote ase. Ami kotha kuribo nakuribo rukhi ase. Hoile bi ami khan namatia hoi jaishe. Isor la plan tu ami khan nabisara hoi jaishe. Isor la kotha para moi la life change kurishe, brother and sister. Ami bi kitiaba kitiaba Isor la kotha puribole mon nathake, kitiaba kitiaba pratna bi nakure. Hoile bi ami la atma te muri ja ase koa tu ami bisare. Aro Isor logote jai pratna kure. Ami khan Christian hoa tu kile Christian kuri ase ami khan? Isor ke matibole karne Christian nohoi na ki? Temptation para bachai dibi koine wala Christian nohoi na ki? Pap para dur hobole Christian nohoi na ki ami khan? Ajikali bishi Christian manu khan pap tu kuribole sorom nathake hoi jaishe. Chukri khan, jawan chukri khan, apni la dress tu, apni la body tu, Isor para dia tu apni sorom nathake hoi jaishe na ki? Ajikali la chukri khan, apni khan, chokra khan ke pap te gira ase. Kile apni dress iman khata khata lagai? Kile koile apni Isor ke namate. Isor la rasta ke reject kuri dishe. Prithibi ke apni pasand hoi jaishe, poisa ke morom hoi jaishe, pap ke morom hoi jaishe. Brother and sister, ami khan hushiar kuribi de, Isor logote matibi, call unto me, koina ase. Apni la family ki dukh ase, moi ke matibi. Isor para apni ke mati ase. Apni logote ki dukh thaki ase? Apni la bhari la burden tu loi kena ahibi koina ase. Ami khan Matthew chapter 11 verse 28 te bi puribole pare de. Apni la boj, apni la burden ki bhari ase, ami logote loi kena ahibi koina ase. Hoile bi ami khan gospel ke chari dishe. Christian tu interest nathaki hoi jaishe. Church tu jai, Christian ase koine. Hoile family te worship nathake. Church te jai. Hoile pap la rasta te bi jai. Bible te koina ase de, Isor aro poisa ke mili kene serve kuribo naparibo koine. Apni ekta kun ke serve kuribo ase, ekta ke serve kuribo lage koine. Ami khan Matthew la Bible te paise de. Etu ami khan Christian manu khan alsi na kuribi ami khan. Pratna kuribole alsi na kuribi. Isor ke matibole alsi na kuribi. Kile koile apni Isor logote experience hi hua nai. Apni la Christian la experience hi hua nai apni. Apni experience thakishe koile tu Isor ke hodai moi matibo lage. Enika thakibo. Isor la plan tu apni accept kuribole mon nai naki? Apni aji pratna kuribole alchi hoise koile tu, apni Isor ke matibole alchi ase koile tu, apni la bacha bi ekdin eneka ahibo. Apni aji kiman galti kuri ase, etu para biya apni la bacha opor te ahibo. Family worship nai, etu karne apni la bacha khan biya hua ase. Bacha khan kile biya hoi? Ama baba pratna na kure. Ama baba Bible na pure. Church na jai. Bishi Christian manu ase, Christian khan ase, modu bikri kure ghor te. Jhagra kile ulai? Isor na thake to apni la ghor te. Etu brother and sister, ami la Christian la naam tu bishi sasta la bhabna na kuribi ami khan. Ami khan Isor ke bisaribo de. Isor para ami khan ke plan rakhi ase. Apni para pratna kuri kene ja ama baba hoile tu, apni Isor la rasta te hosa para jai kene thake manu hoile, apni la bacha bi apni la rasta te jabo. Apni ki follow kuri ase, apni la bacha bi etu follow kuribo. Hoile bi apni pap te ja, pratna na kuria, gospel ke alchi hua, enika manu ase koile tu, apni la bacha bi enika ahibo. Aro curse ke follow kuribo. Curse para apni la bacha ke follow kuribo de. Ami la Christian manu khan tu, ami khan ke curse para follow kuribo la Christian hobo lage. Ami la Christian manu khan tu Isor laga blessing tu follow kuria laga Christian hobo lage ami khan. Isor para koina ase, "Matibi moi ke, apni la age te moi dangor dangor kam kuri dibo," koina ase. Ami la Christian manu khan tu Isor ke hodai mati thakibo lage. Enia hoise koile tu Isor la blessing tu apni la piche ahibo, apni la family, apni la bacha la, apni la society laga piche kuribo blessing tu. Etu para ami khan alchi na kuribo de, brother and sister. Isor para apni ke blessing dibole rakhi ase. Apni ke blessing follow na kurile bi, apni Isor la rasta thik follow kuri thakishe koile tu, Isor la blessing tu apni la bacha la piche kuribo de. Apni aji dukh para kheti kam kuri ase. Aro Isor logote apni right nai. Apni la bacha logote bi na ahibo. Apni la bacha bi kheti kam kuribo. Rasta rasta te ajikali bishi bacha khan bottle bisare, loha tina bisare kile? Ama baba para Isor ke reject kuria karne ase. Pratna kuribole alchi ahibo. Hoile bi kuribi. Kuribole alchi hoile bi kuribi. Apni la bacha khan ke blessing follow kuribole dibole mon ase koile tu, brother and sister, ami gusa karne, gusa hoi kene koa karne nohoi. Ami khan Nagaland manu khan, ami khan la Christian khan ke, ami khan la Christian la naam tu bishi sasta para na kuribi de. Hindu manu khan, tahan hosa Isor bi nai, hoile bi tahan iman serious para morning, evening, din tahan bhal para puja kure de, pratna kure. Ami khan Christian manu khan hosa Isor ase, kile pratna kuribole mon na thake? Kile church te ajikali blessing nai? Kile manu change nai? Kile bole pratna Isor logote deep na ja karne ase. Isor logote surrender na kuria karne ase. Ami khan hodai, "Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord," kuishe koile tu Isor la blessing kitia bi nahibo. Isor para answer na kuribo apni la pratna. Bishi church te jai kene manu khan ke, "Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord," koi kena ase de. Hoile bi apni la church tu muri ase. Apni la church tu zinda hobole ase koile tu, grow hobole mon ase koile tu, repentance la message dibi. Hosa tu dibi. Brother and sister, ami khan uthibole kuribo de, ami khan Christian manu khan. Ami khan Isor ke matibole shuru kuribo de. Isor ghumai thakia nohoi, berai thakia nohoi, time pass kuri thakia nohoi de. Ami khan Christian manu uthibo de, ami khan Nagaland manu khan hobi. Kote kote Christian Nagamese jane. Sob uthibo de ami khan. Praise the Lord, praise the Lord koine apni la atma to harai jabo. Etu para ami khan Isor para ami khan ke etia zinda rakhia time te, Isor para ami khan ke time dia time te ami khan bhal para repent kurine Isor ke matibo de. Apni Isor ke matibole alchi kurise koile tu Isor para bi apni ke interest nathakibo, apni ke blessing bi dibole mon nathakibo. Etu para ami khan Isor ke matibo, Isor para ami khan ke blessing dibo de. Aji moi koa time te galti kurise koile bi moi ke maaf kuribi. Lobole olop thakise koile bi Isor para apni khan sob ke blessing dibi, aro ami khan sob bi uthibole kuribo de. Moi bi apni khan karne pratna kuri thakibo. Apni bi moi laga YouTube channel ke, apni khan bi moi laga YouTube channel ke support kuri dibi. aro dusra manu ke please share kuri dibi, hosa to punchai dibi koine apni khan request kuri ase. Apni khan bhal para huni dia karne apni khan ke bishi thanks di ase de.